Сентиабр 16, 1993 шықәсазы шьыбжьон аԥсуа еибашьцәа мраҭашәарахьтәи афронт ала излагаз ажәылара алогикатә нҵәамҭахь инеиуан. Ҳаибашьцәа мраҭашәареи мрагылареи иаадырԥшуаз агәымшәареи афырхаҵареи рыбзоураны, шықәсык инеиҳаны Аԥсны абжеиҳарак зымпыҵахалан итәаз ақырҭцәа рышьҭахьҟа ихьаҵит. Гәымсҭатәи афронт ала ижәылоз ҳаибашьцәа Аҟәа араион ақыҭақәа рхы иақәиҭтәны аҳҭнықалақь агәы рҽазааигәартәуан. Сентиабр 27 рыҽны дара аҳәынҭқарра аиҳабыра рхыбраҿынӡа инеит, аха уаҟа иҩназ Қырҭтәыла анапхгара рхаҭарнакцәа иҩныҵуамызт. Убри аан ахыбра аҟнытә аснаиперцәа ҳаибашьцәа ҭадырхон, убри азы иӡбан аиҳабыра рхыбра ахымца ажәҵара. 11 мшы ицон Аҟәа ақалақь ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа рҟынтә ахы ақәиҭтәразы аоперациа. Арҭ амшқәа рзы иҭахаз аибашьцәа ргәаладыршәарц иахьа Ахьӡ-аԥша апарк ахь иааит Аԥсны анапхгара, аибашьра аветеранцәа, ауаажәларратә еиҿкаарақәа рхаҭарнакцәа. Иҳәатәуп, аепидемиологиатә ҭагылазаашьа ахьҭышәынтәалам иахҟьаны ауааԥсыра шырацәамыз. Ҳаҳҭнықалақь аҭарцәразы ицоз аоперациа анапхгара арҭон усҟантәи аамҭазы атәылахьчара аминистр аинрал-маиор Сулҭан Сасналиеви Аԥсны арбџьар мчқәа рыштаб хада аиҳабы аинрал-маиор Сергеи Дбари. Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа иахьеиԥш иргәалашәоит ари амш. Аԥсны афырхаҵа Виктор Тәанба изы ари даара ихьанҭоу мшуп, избанзар, игәыԥ аҟынтәи 11-ҩык аибашьцәа рхы ақәырҵеит ҳаҳҭнықалақь ахақәиҭтәра. Аҟәа ҳа ҳазлаауаз абри ацҳа, ҩыхьатәи ацҳа лакәын. Амза 23 рзы авокзал аҿы ҳааин, авокзал аагахьан, аха нас еиқәшәарацы, абри еиҿамҳарацы азы арқәагьы рахь иаауазгьы еиҿамҳарацы ҳара уа ҳааныркылеит, нас амза 27 рзы ара ҳааин абри, нас аплощадь ашҭаҿы иаагеит убри, еиҳау ныҳәа ааӡам сара сзы, аха убри аҽны сара, иаша уҳәозар, мак убри сгәалаҟаны сыҟаӡам, избан акәзар, абрастәи, нас, хьынтә абри ацҳаҿынтә абра ҳаанӡа, атипографиаҿ ҳаанӡа, 11-ҩык ауаа сасцәахеит. Уи са сзы иреиӷьыз аҷкәынцәа, аԥхьагылаҩцәа, аибашьра зегьы зхызгаз ҽнак ҩымш аанхан иҭахеит абас. Усоуп, ахақәиҭрагьы ахьыԥшымрагьы шьада имаауазар акәхап, аџьабаа ӷәӷәаны избаз аҷкәынцәа рацәоуп. Сара ара сажәа налаҵаны исҳәоит, Нхыҵ Кавказ рџьабаа даара иӷәӷәаӡоуп, иӷәӷәаӡоуп рџьабаа. Аибашьра аԥхьатәи амш инаркны аҵыхәанӡа ара иҳавагылан еибашьуан, абри Адам Хәаадеи са снапаҿы дыԥсит, ирацәан аҷкәынцәа ҵахеит дара Нхыҵ Кавказаагьы. Дара рыбзоурала, ҳабзоурала, аҷкәынцәа иҭахаз рыбзоурала ахақәиҭра аагеит ҳара. Мышқәак раԥхьа Аԥсны аҳҭнықалақь Аҟәа ахақәиҭтәра амш инақәыршәаны Ҟабарда-Балкариантәи дааит хатә гәаԥхарала еибашьуаз Алықьса Бекшоков. Виктор Тәанбеи иареи иахьа уажәраанӡагьы рыбжьаз аиҩызара иацҵо иаауеит. Иахьа напыҭарцәылагьы дмааит. Подарок. Называется «Черкесский воин». Я думаю, что, смотря на вас, на абхазского воина, я видел и черкесского воина от души. Спасибо огромное, спасибо. Когда мы были в заложники, его слова я на всю жизнь запомнил. Как он сказал: «Пока жив один адыг, черкес и кабардин, Абхазию никто на колено не поставит». Я уверен, пока вы наши братья, мы пока вместе, нас победить точно. Однозначно, однозначно. Я хочу поздравить весь абхазский народ с этим великим днём, пожелать всем здоровья, мира, благоденствия, пожелать сил, удачи в построении и развитии абхазского государства. Это в первую очередь неустанная, трудная работа абхазского народа, восстановление экономики, восстановление социально-политической жизни, укрепление обороноспособности вашего государства и, самое главное, повышение благосостояния. Всё это же задумывалось, чтобы абхазский народ, жители Абхазии, его многонациональный народ жил в достатке. Я думаю, я хочу вам пожелать успехов в этом направлении. Аибашьра аветеран Анатоли Басариа уи аамҭазы дыхәны дышьҭан. Иаҳаз ажәабжь иацыз агәырӷьара ахаан ихашҭуам. Ҳа ҳагруппа нас Шамиль ибаталион аҿы акәын ихааз рызегьы, ҳа ҳзы зегь реиҳа иуадаҩыз абри Аҟәа акәын. Убри ҳазԥшын, аиааира. Сара сышьҭан усҟан са сыхәны, аиааира аныргоз, бырцх убра ҳархәит, сырхәит сара Чалеино, 10-ҩык, 20-ҩык аҿынӡа аҷкәынцәа еиҳа зегьы ҟалап, уа ирацәангьы ирхәит, нас рыхьӡқәа зегь сыздыруам. Ҳа ҳбаталион адагьы уа ирацәаны иаан, абарҭ рызегьы иахьа убаҭрылоуп, аиааирагьы дызҳамоу, иаша уҳәозар, имшәакәан агәы цқьара ҳгәы шьҭызхуаз аҷкәынцәа иахьа нас ус Аԥсны иаҭахызар ҟаларын, иаҳцәыӡқәаз рацәоуп, иаҳзымдырқәогьы рацәоуп. Аԥсны аҳҭнықалақь ахы ианақәиҭыртә адырҩаҽны, сентиабр 28, 1993 шықәса рзы, Гәымсҭатәи афронт аибашьцәа амҩа иқәлеит мраҭашәарахьтәи араионқәа рышҟа. Аиааира шааигәахоз азы гәыҩбара аӡәгьы имамызт. Дениза Гергиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.